Walaupun aparat TNI, walaupun aparat Polri, neupeusaboh até kamoe keuneuk cok rencana bak garis siratal mustaqim. Karena geutanyoe jipeutanggongjawaban di alam kubur. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau, ya Allah, yang aku sembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau, ya Allah, kami mohon pertolongan. Kita lakukan pembubaran. Peue nyang talakée pertolongan? Ihdinas siratal mustaqim. Tunyok, petunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Peue jalan lurus? Watée sakratul maut di alam kubur. Nyoe kheueh nyang cukup bée, payah menyerahkan diri kepada Allah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tuboh kamoe, harta kamoe, keuluwarga kamoe, dunia, mandum-mandum nyoe milék Droen, ya Allah. Keukuasaan Droen, ya Allah. Neubri kheueh saboh keuadilan, ya Allah. Neupeulahé peumimpin nyang adé, ya Allah. Neupeusapoh kamoe, ya Allah. Neupeujroh kamoe, ya Allah. Neubri saboh keuadilan, ya Allah. Bék neupeuceubri, bék neupeureuloh, ya Allah. Neupeusaboh até maupun. Saudara lôn. Amin, ya Allah. Amin, ya Rahman. Amin, ya Rabbal Alamin. Mohon izin, kami siap bekerja sama untuk kami bubar. Tapi tolong, kami juga punya hak. Ini tanah Aceh, milik Aceh. Kami orang Aceh, nggak bisa kami diusir begitu saja. Tinggal kami membaca ini dulu. Mungkin 15 menit atau 5 menit. Ini demi saling menjaga. Oke, saya pikir seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah Subhanahu wa Taala, peuneujeuet alam semesta nyoe, tujoh lapéh langét ngon bumoe dan asoe di dalam jih mandum, dan seulaweuet saleuem keu pahlawan donya Nabi Rayeuk Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta al-sahabat beliau. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa bil sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keu para pahlawan syurga al-syahid, para syuhada mujahidin fi sabilillah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. La haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Alhamdulillah, terus seumangat dan teutap seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya Allah sallallahu alaihi taala. Nyang ulôn peumulia, asoe syeuruga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Uroe nyoe paih 46 thon milad. Beugisa keulayi daulat Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh untuk peuingat Aceh merdeka atawa peuingat keulayi Kesultanan Negara Islam Aceh Darussalam. Yang oleh pemimpin tertinggi Paduka Yang Mulia Almarhum Al-Syahid Teungku Hasan di Tiro bak tanggai 4 Desember 1906 dan 4 Desember 2022. Seiring peradaban dunia global dan kebangkitan Islam bak abad 15, Aceh ka berjaya dan meugah di ateueh ureuëng donya, leubeh-leubeh sibagoe pelopor kebangkitan Islam di dunia internasional. Maka sabab nyan, uroe nyoe na kheueh uroe bersejarah, uroe keuramat, uroe kebangkitan Islam dan dan Aceh. Keu bansa Aceh peue pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe wajéb geuhoreumat, geuhargai, geupeumulia uroe nyoe, sabab uroe nyoe na kheueh uroe maruah bansa Aceh. Peradaban bansa Aceh bahagian dari peradaban dunia internasional, karena Aceh na kheueh bahagian dari warga negara internasional. Tapi uroe nyoe gohlom na anggota United Nations nyang hanya watée dan usaha bansa untuk meuyakin dunia supaya bansa dan negara Aceh jeuet keu member of the